Патшалӑх Канашӗн патшалӑх строительствипе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх комитечӗн ларӑвӗ паян Патӑрьел районӗнче иртрӗ. Ку е вӑл ыйтӑва пӗр-пӗр муниципалитет е предприяти никӗсӗ ҫинче йӗркелесси йӑлана кӗнӗ те. Ҫапла майпа депутатсем чи ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсемпе паллашса халӑх хушшинче сараҫҫӗ. Хальхинче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫне хак пачӗҫ. Пур япалана та патшалӑх туса парасса кӗтмелле мар, пирӗн пурнӑҫа никам та килсе улӑштармӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче пурӑнакансем ҫак шухӑша тӗпе хурса общество канашӗ йӗркеленӗ. Ҫак общественный совета вӗсем тунӑ кашни урамран хӑйсен представителӗсене ярса. Вот ҫак общественный совет вӗсен те кашни уйӑхра пӗрре пуҫтарӑнса ларса вӗсем тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, тӗрлӗ вопроссем ҫӗклесе йышӑнаҫҫӗ, татса параҫҫӗ. Чӑн малтанах ӗнтӗ ял тӑрӑхӗ мӗнле пурӑнни ҫинчен. Халӗ тӗп ыйту урамсене тасатса тирпейлесси. Общество канашӗн хӑйӗн хысни те пур, унти укҫапа та пӗрле хуҫаланаҫҫӗ. Калӑпӑр, ялта пушарта икӗ ҫурт ҫунса кайнӑ хыҫҫӑн ҫав ҫынсене пӳрт тума пулӑшнӑ. Ҫакӑн пек канаш пурри ялта пурӑнакансене те пӗр шухӑшлӑ пулма пулӑшать. Акӑ пурте пӗрле эрех-сӑра ӗҫессипе кӗрешме пуҫланӑ. Шӑнкӑртам тӑрӑхӗнче кунта, значит, пур суту-илӳ тӑвакан пӗр предприяти те пӗр ӗнтӗ, пӗр, значит, магазин. Вӑл магазинра ҫак предприятинче сутаҫҫӗ кунта халяль майӗпе тунӑ, туса илнӗ продукцисене. И ҫавӑн пекех каларӗ, ҫакӑнта ӗҫлекен предпринимательсем, ҫак халӗ енӗпе ӗҫлекен предпринимательсем сутмаҫҫӗ унта эрех-сӑра та, эрех сутни ҫинче кӑна мар, оказывается, значит, ҫав кашни кун кирлӗ япаласене сутса пырсах, значит, йӗркеллӗ, ӑнӑҫуллӑ ӗҫлесе пыма пулать. Халӗ депутатсен ҫак опыта пӗтӗмлетсе ытти ял тӑрӑхӗсене ҫитермелле. Надежда Яковлева, Ольга Панова, Александр Петров, Республика.